Ndikulandirani nonse onena nonse mu dzina la Yesu Khristu. Mukhale omasuka komanso tikuthokozani mwapaderadera chifukwa mmayipanga support television imeneyi, chifukwa popanda inu onera ndiye kuti sinathandizike. Ndiye Ambuye akudalitseni. Tiye tikhale limodzi mu phunziro lathu la lero limene Mulungu atipatse mu nthawi imeneyi. Ndiye tisanafike ku phunziro lathu kumalemba tingopemphera. Atate wathu wakumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa choti mwatikondera mwatipatsanso nthawi yapadera imeneyi. Lolani mzimu wanu oyera udzoze mawu anu, udzoze kulalikidwako kuti kukakhale chochita ku miyoyo ya wina aliyense amene akamvera. Mene mu dzina la Yesu Khristu pempha zonse m'chiyamiko. Amen. Ndiye mosataya nthawi, mawu athu alero achokera ku buku la Aheberi. Aheberi 13 verse 4. 13 verse 4. Bible likuti ukwati uchitidwe ulemu ndi onse, ndipo gona pakhale posadetsedwa, pakuti adama ndi achigololo adzaweruza Mulungu. Ndiye pamene tawerenga pabwezi timafata ndipo phunziro la kuopsa kwa mchitidwe wa chigololo. Lero lino mchitidwe umene wakhala ngati chikhalidwe pano pa dziko lapansi. Anthu amaona ngati akondwa akamachita zimenezi, mpaka na ena amadzitenga ngati ma champion. Koma mu mchitidwe umeneyo muli zoopsa zazikulu zedi zimene anthu sazindikira pano pa dziko lapansi. Ndiye mwachisomo cha Ambuye timafuna tione za zoopsa za mchitidwe umene. Mwachidule mchitidwe umene wachigololo umachitidwa ni anthu amene ali pa banja, koma uchita zinthu zonosakhala ni nzawo amene anamanga naye banja limodzi pansi pa lumbiro loyera la Mulungu. Anthu ochita mchitidwe umenewu amatchedwa achigololo ndipo amanyansidwa ni Yehova wakumwamba. Ndipo mchitidwe umenewu ni wolakwika, ni tchimo pamaso pa Mulungu. Kalichita ni dziko lonse lapansi, koma choyipa ni choyipabe, mosasamala kuti kauchita ni ambiri chimakhabe choyipa. Ndipo cholondola ni cholondolabe, mosasamala kuti kauchita ni wochepa kani munthu mmodzi chimakhabe cholondola icho. Haleluya! Ndiye mchitidwewu ni woyipa ndipo umasiyana ni dama, mwakuti dama amachita ni munthu amene sali pa banja, amene sanakwatiwe kapena sanakwatiwe, amene amatchedwa wadama. Koma wachigololo ni munthu woti adakwatira ni mwamuna wake kapena mkazi wake, ameneyo ndi amatchulidwa wa chigololo. Ndiye pali zifukwa zambiri zedi zimene zimapangitsa anthu kuti azichita mchitidwe umenewu. Ikakhala mbali ya amuna iyi, akakhali ndrama zambiri, amakhali mkunyada kwina kwake kuona ngati kuti akhoza kuchita china chilichonse ni mkazi wina aliyense. Mbali nayi kwa azimayiko ambiri amati ni kusowa kwa ndrama kumene kumachititsa mchitidwe uti umenewu. Ndiye mchitidwe umenewu sumangochitika mwakachitidwe kokha, koma ngakhale mu mtima. Chifukwa Yesu Khristu ku Mateyu 5 verse 28 akuti munthu akamuyang'ana mkazi nkumkhumba wachita kale chani chigololo. Ndiye tiye tikhale nosamala mmene tikuyenda mu dziko loopsa ili. Ndipo chimenechi anachidziwa Satana ndipo anachichenjerera. Pochichenjerera ni mmene wavulavula akazi m'mizindamo kuti azionetsa thupi lawo, kumavati zovala tothina, zominula izi ni zina zambiri zimene zimadolola anthu amuna kunjapo, kuti amuna akamang'ana azikhala ni chisililo cha mtima. Chifukwa Bible kuti munthu kamuyang'ana mkazi ndi kumkhumba wachita kale chigololo. Kuteroko anthu akankha milandu imene pa tsiku limene la chiweruzo, nkhani yoti adachita mu mtima. Ngakhale ni mkazi wapa chithunzi yemwe, kaya ni mfilimu mwina mwake. Haleluya! Ndiye tusweka tiuone nthawi imene tili tikhale nawo mzimu wa Ambuye utipatse chidziwitso mu zinthu zonsezi, kuti tingapewe bwanji zimenezi, nanga tingakhale moyo wa mtundu bwanji. Haleluya! Ndiye timene alikhale nawo maso tione. Komanso inu akazi amene mukuzindipetsera, ngati mulopa Mulungu, khalani ana a Mulungu, dzivekeni moyenera mwa Mulungu.
chifukwa ngati mudziponya choncho ngati chida choti Satana akugwiritseni ntchito, mudzayankha nawo mlandu umenewu wachigololo pa tsiku la chiweruzo limenelo. Ndipo munthu wa Mulungu ameneyi William Branham akuti mkazi amene nosadziveka bwino mu mzindamo amapititsa miyoyo ya anthu ambiri ku gahena kusiyana chimene bala likhoza kuchita. Nde tiye tizindikireni za chimenechi abwezi. Mmene tikuchenjezedwa tiye tiope Mulungu, tiye tichokeni ku mchitidwe onawolowosa oyipa, tikhulupirire Yehova. Aleluya! Nde mchitidwe umene uli ndi zotsatira zambiri zoyipa. Chotsatira choyamba chimene tingachione nchakuti umawononga kalingaliro ka munthu. Pa chizungu amati psychological disorder. Aleluya! Munthu akachita mchitidwe umenewu wachigololo mosasamala kuti kali ndalama zake, kali pa ntchito yake, kaya utamika ni anthu, mkatikati mwa malingaliro ake amadzimva kuti ni wolakwa, amakhanika guilty conscious kameneka pa chizungu amatero. Ndipo ngati sangasamale akhozopewa zona kuti ngakhale kumento kumene wapita amangodzipera kuti ndine wolakwa ine nachita chakuti. Amakhala munthu womvetsa chisoni ngakhale atakhala katundu mdziko lapansi. Aleluya! Pali mzimayi wina ameneyu amene anali wa Sunday school mu nthawi imeneyoyo zakalezo, pamene nkhondo yoyamba dziko lonse lapansi itatha kumene kuma 1930 kumeneko ma 1920 nthawi zake zimenezi. Nde mzimayi ameneyo adapeza zona kuti mamuna wake ali ku nkhondo uko, iye adapeza zona kuti wayenda ndi mamuna wina nachita mchitidwe umene wosakhala bwino wachigololo. Atachita choncho mzimayi amene anapeza zona kuti mmoyo mwake amasautsidwa kwambiri zedi. Mukufotokoza kwake amamvera ngati kuti dziko lifuna liphulike mmene amamvera m'malingaliro mwake. Ndipo pa chimenecho zinampangitsa kuti akhale akuyenda mwa anthu awa amati ma psychiatrist, madokotala amene amaona za misala za m'malingaliro. Ndipo adatha ndalama zake ma $100 koma zonsezo sizinamuthandize. Pakana kuti anakafika pa munthu wa Mulungu nthawi ina amene ali William Branham. Atafika kwa munthu wa Mulungu amene atafotokoza zonsezo, munthu wa Mulungu amene anamuza kuti iweyo lini vuto. Mkazi uja anakana kuti ane ndibe vuto lililonse, ndine mphunzitsi wa Sunday school. Ndiye kukhala ni udindo kapa tchali chikaya kuti si chitetezo chimenecho chakuti iweyo ni Mulungu zili bwino. Ayi. Kapena kuti chinthu choti uzitchingira tchimo. Ayi. Ndipo Mulungu salemekeza zonsezo. Mulungu amalemekeza magazi ake amene adakhetsa pa mtanda paja mwana wake. Ndipo amene ali m'magazi amakhala moyo otsukidwa ku tchimo. Aleluya! Nde amakana mkazi amene. Nde munthu wa Mulungu amene anagwa m'masomphenya a Mulungu anamuona mkazi uja chimene akuchita nthawi imeneyi atakwera ni galimoto ni mamuna amene osakhala wake mpaka na sitima ikadatha kumugunda pang'onong'ono. Nde masomphenya atabwera machoncho mkazi amene anadzizindikira kuti ndine, atadzizindikira kuti musachule zimenezo, musauze wina aliyense zimenezo. Ya Branham adamuza mkazi kuti nkhani imeneyi sunachimwire Mulungu koma udachimwira ndani? Mwamuna wako. Ndiye kukonza bwino kwa nkhani imeneyi zimasweka kulapira kwa ukondedwa wako chifukwa makhala mulakwira imene. Ukamulakwira iye kenako nonse pempherani kozani kwa Mulungu. Ena amati ana angokoza kwa Mulungu koma sikukoza koyenerera kwa nkhani imene. Aleluya! Ndiye mamuona mkazi amene amangodzimvera olakwa moyo mwake, amayesera opita kupeza chithani koma sizimamuthandiza. Ndipo opita kuzisangalatso za dziko lapansi sizingakutonthozeni zonsezo pokhapokha mutayikoza nkhani imene. Mukayikoza kenako kutsutsidwa kwa mkati kuja kumatani kumachoka, kenako chiwanda uja amayenera atani achoka alibenso gawo. Aleluya! Nde choopsa china cha mchitidwe umeneyo ni chakuti makolo muli ndi kuthekera kotenga mizimu imeneyi kupatsira ana anu. Mona kuti ana anunso nawo agwa mchitidwe uti umene akhala moyo wadama waziwerewere ngati umene. Aleluya! Mizimu iyi imathopatsira kwa ana anu ngati simuyenda bwino. Chifukwa Mulungu amachezera mphulupulu za makolo pa ndani? Pa wana. Davide mwamuna wa pamtima wa Mulungu nthawi ina anachita mphulupulu ya mtundu umene.
anachita chinthu chosakhala bwinochi ni mkazi ameneyu wa Uriya. Anachita mchitidwe umene komanso anamupha Uriya. Ndeti mamona Mulungu anapereka chiweruzo chake ku buku la 2 Samuel kumene 2 Samuel 12 verse 11 ulekeza ya 12. Kumeneku Mulungu anayankhula kwa Davide kuti lupanga silidzachoka pa khomo lake chifukwa apha munthu osalakwa Uriya amene. Komanso Mulungu ananena kuti adzapereka azikazi ake kwa mneba wake amene anali mwana wake Abisalomu amene patsogolo. Ndipo iyeyu anazichita zinthu zopoyerayera pa tsindi pa nyumba pamene Davide anachita mchitidwe omwe amseri. Ndiye Mulungu anabweza mwachoncho chifukwa mulingo umene timayesera anthu ena timayesedwanso ni mulingo uti omwewo. Iyeyu anachita chinthu chosakhala bwinochi ni mkazi wa mwini wake. Mulungunso naye anadzutsa munthu wake kuti akabweze pa akazi ake. Ndiye mukhoza oyikanso nanu akazi anu pa chiopsezo amene mmayenda na akazi aeni. Mudzapezona kuti akazi anu ayendanso moyo umenewu na anthu ena. Komanso ana anu nawonso adzadzidwa ndi mizimu iti imeneyi. Mukhala kuti banja lanu mukuononga nokha inu makolo chifukwa cha mayendedwe anu. Davide anachilanguluka chinthu chimenechi chifukwa pa khomo pake panabwera chiwawa chachikulu zedi chifukwa cha mphulupulu imeneyo adapanga. Ndiye kuopsa kwina kwa mchitidwe umene ni kwakuti inu mukhoza otaso ngakhale madalitso andani amu. Mukhoza pezona kuti Mulungu akudalitsani business yanu yenda bwino. Koma chifukwa cha tchimo limeneli, chifukwa cha kuchita mchitidwe umenewu, zinthu ni kumatsika. Kaya ulimi wanu yenda bwino, kaya ntchito yoyenda bwino, muona kuti zinthu zasintha. Kuti mwina zimapita pamwamba kenako zambulowa pansi chifukwa Mulungu sadalitsa pamwamba pa tchimo. Anthu a mitundu mu nthawi ya Mose amakhala mchitidwe umenewu. Amapezona kuti neba akukhala ni mkazi wa neba anzake. Chifukwa chochita mchitidwe umenewu Mulungu anawuza ana Israeli kuti Mose titi anawuza ana Israeli kuti chifukwa cha mchitidwe umenewu Mulungu awasaza amitundu amenewa pa dziko lapansi. Monga somene anachitira ndi mibado ina inali m'mbuyomo. Chifukwa Mulungu amadani tchimo. Ndipo chifukwa cha mchitidwe wachigololo umenewu unapezeka kuti ufumu wakale waukulu wa Chiroma wa nthawi zimenezo zakalekale unagwaso. Olemba mbiri amafotokoza za zimenezi. Komanso mchitidwe umenewu abwenzi ukhoza osokoneza ngakhale banja lanu. Kafukufuku wa 2021 akufotokoza kuti 35% ya amuna komanso 21.9% ya akazi ikukamba kuti mchitidwe wachigololo ndiye cholinga chifukwa chachikulu chimene chakhala chiuthetsa mabanja awo. Chimene chimachika nchakuti mukagwidwa muli mu mchitidwe umenewu mumakhala kuti mwaswa mtima wa okondedwa wanu. Mukawuswa amaona kuti njira yabwino basi nikungoti akusiyeni azipita. Komanso inu amuna amene mayenda mchitidwe umenewu wachigololo mmakhala osakhutitsidwa. Mukamayenda kwinako mmadzifananizira nokha akazi ena na akazi anu, mpaka na akazi anu mmachepetsa, mmachepsa, mmaone kuti mutasiya simungavutike. Mukatero pang'ono makhala muliononga banja lanu. Kenako mmakadzipeza kuti muli kumakhoti kumeneko mmakalemba makalata achilekanitso. Akatha mabanja amenewo Mulungu mmakhala kuti mamusiyaso. Chifukwa Baibulo likuti Mulungu anachita nawe umboni ni mkazi wako au bwana wako apachiyambi. Mabanja enawo Mulungu sawadziwa. Ndiye tiye tizindikireni za chimenechi. Tiye timuthaweni Satana uyo amene abwera ngati okongolayo, ngati zabwinozi ngati zolakalakikazi. Ni mmezi mabwerera koma zili zotani zoononga. Ni choononga kwakukulu zedi. Thawani ku chinthu chimenechi. Komanso china nchakuti chodziwika kale nchakuti inu mukhoza otenga matenda. Kuli STIs, kuli HIV and AIDS, gonorrhea ni zina zonsezi zikadalipo sizinathe. Ndipo zinthuzi zili mwa anthu awaoneka okongolawo owalawo ali kunjawo. Zinthuzi zili mwa amuna awaoneka ndrama oyendetsa magalimoto awo na amene ali zinthu zimenezi. Sachitolemba pa munthu kuti uyu ali ni HIV ayi. Ndipo mmayenera mukhala osamala, tetezerani moyo wanu.
Aleluya! Mudzika pa chiopsezo nokha, mumandira mankhwala moyo wanu wonse. Komanso chodzika kale nchakuti mchitidwe umenewu ukupititsani ku gahena, chifukwa Baibulo likuti mphotho ya uchimo ni imfa basi. Mukamwalira muli mu mchitidwe umenewu, moyo wanu pita ku gahena kumene Baibulo likuti